Haleluia. E faatalofa atu i lenei foi vaega o le afiafi, susu foi o le tatou mafutaga i luga o le tatou upega tafailagi o le Global Kingdom TV, TV Channel. Ia, faatalofa atu Suafa manumalo o Iesu Keriso, Sui Susuga i Faafeagaiga ma nai o latou faletua, ia, tainane foi le paia lasilasi o le paaga masani a le tatou leitio, o le tatou alaata nei. Ia, faapea foi le mamalu lava o so o se tasi ua mafai ona maua foi le avanoa e faafofoga ma silasila mai foi, ia molimauina foi tulaga o le tatou polokalame i lenei foi itula afiafi. E faatalofa atu ia te outou uma lava i le suafa manumalo o Iesu Keriso o Nasareta. E talitonu lava ia sa faapea ona maua e le tatou atunuu se aso manuia, ia se aso matagofie e ala i le mafuta mai o le agaga o le Alii. Ia ave pea le agaga o le faafetai i le Atua. Ia ae o le a fai se tatou tatalo, ia ona tatou ato lea i le upu ua tapenaina foi mo lenei afiafi, aua se savali foi o le manaia o le manava o galuega ia mo i tatou. Lo matou Tama e i le lagi, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, matou te viifai ae o matou loto ma matou momoli atu le agaga o le faafetai i lau afio. Ua e taitai mai lo matou ola, ua matou aulia manuia lenei foi vaega o le aso. Faafetai i lau puipuiga ma lau leoleoga, ia o feagai foi lo matou aiga, ia aemaise le mamalu o si o matou atunuu, feau ma tiute ma galuega o lenei aso, aemaise foi le tapuaiga mau a nai matua i totonu o Maota. Viia lau afio, ua leai lava se talavale e faapopoleina ai o matou loto, o lo o maua pea i matou le fiafia ma le olioli, aua o lo o matou lagonaina le mafutaga lilo o lou Agaga Paia. E ala lea i lou saogalemu, ia ma lou toafilemu o lo o faapea ona faatino ai tofi ma galuega eseese. Ia o le viiga e faafoi i lau afio lo matou, au matou faatoga ia te oe i le agaga ma le faamaualalo, amatalia foi le matou polokalame nei o le manaia o le manava o galuega. Tatalo atu i le agaga ma le faamaualalo, Tama, mafuta mai lou Agaga Paia, faapea ona faauu lau auauna, faapaia foi le Alii e i matou aua le tautalagia o lau Afioga Paia. Tatalo alu ma le mana lau upu, alu ma le mamalu mai ia te oe, ia matou lagonaina lou fetalai mai i o matou loto. Ia tumau lava le viiga i lau afio lo matou Atua ona o Iesu Keriso lo matou Faaola. Amene. Amene. Ia viia le Alii. Ia, o lo o manaia le tau i so matou ai nei i Wellington. O lo o susulu manaia le la i lenei aso. Ia, viia le Alii. Ia i ai foi le manatu i so o se vaega o lo o faapea ona papaaao ai foi le mamalu o le tatou atunuu. E i ai foi le manatu lena o lo o faapea ona manuia outou uma lava i le alofa o le Alii. Faapitoa le faatalofa i e foi o faataotolia i mai tino i totonu foi o Maota ma Laoa, ia po o totonu foi o le Maota Gasegase o lo o faapea ona e faafofoga mai ai. Ia, e i ai lava le talitonuga o matou lava ia tatalo, ia oo lava i se tasi o fia maua le fesoasoani, le faamalologa. Ia, ae talosia i le alofa o le Alii, ia o lo o faapea ona maua pea e outou le maloloina, ia o lo o fesoasoani foi le tatalo ia te outou, pai atu ai le faamalologa a le Alii i so o se vaega ia o lo o manaomia ai lana fesoasoani. Faapitoa foi le faatalofa i lenei itula afiafi i nai matua i totonu o Maota ma Laoa. Ia faatalofa atu ia te outou. Malo le fai o le faiva, malo le tapuai, malo le fai tatalo. Le onosai ia o feagai ai ia i fanau, ia aemaise foi o aiga, ia ma galuega fai. Ia viia le Alii. Ia o le tatou autu lena ua e silasila mai ai i luga o le tatou screen, ia ua faaigoaina ma faaulutalaina le savali o lenei afiafi. Auauna i le Atua ma le loto fiafia. Auauna i le Atua ma le loto fiafia. Ia, o le Salamo lena e 100, ia lona fuaiupu e 2 o lo o maua i ai le tatou autu, po o le tatou matua. Manaia foi le faalogologo atu i lenei aso i le tulaga foi o le malu taeao pei ona tauaveina foi e le susuga i le Aoao ia Aulale, aemaise foi le susuga i le Toeaina ia Soalo. Ia, viia le Atua. Ia, e ogatasi lava. Afai e fiafia mai le Atua ia te i tatou, ia lona e tatau foi ona tatou fai mea fiafia foi i le Alii. O le Salamo masani, ua masani ai lau tauloto, ua e taulotoina, ua e faitauina i aso uma, aso uma. Ia, ae ua mafai ona emoemo mai le fuaiupu lea e lua e fai ai sina faamalosi foi mo i tatou i lenei afiafi. Faapea la lona faitauina. Na faitau uma pea le Salamo, Salamo lea 100. Ia ae pei o le fuaiupu na e lua o lo o i ai se faamamafa mo le tatou autū. Ia alalaga iā Ieova le lalolagi uma. Ia outou auauna atu iā Ieova ma le fiafia. Omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Ia outou iloa o Ieova, o ia lava le Atua. O ia na faia i tatou, ua fai i tatou mona. O lona nuu i tatou, o le lafu mamoe ua ia fagaina. Ia outou lua atu i ona faitotoa ma le viiga, ma ona lotoa ma le pese. Ia outou vivii atu iā te ia, ia outou faamanu atu i lona suafa. Auā e lelei Ieova, e faavavau lava lona alofa. E oo atu lava lona faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei afiafi, ia te ia pea le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. Fuaiupu lena e lua o lo o i ai le upu faapea, Ia outou auauna atu iā Ieova ma le fiafia, omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. O le uiga o lo o atagia mai i le le pese lea a le fai salamo, o lo o atagia mai ai ia natura faale-tagata, o le natura lea o le fiafia. Ae foliga mai o lo o manaomia foi e le Atua ia lagona ia o le tagata, a sau le tagata e auauna mai ia te ia, sau ma le loto fiafia. Haleluia. Sau ma le agaga fiafia. Ulu mai ona faitotoa ma le alaga fiafia. Haleluia. O le manaia lea o le Afioga Paia a le Atua. E aoao taua pe faafefea ona ta ona e soifua ma ou ola ai i luga o lenei fogaeleele, ae pe faapea foi ona ta i ai faatasi i le mamalu o le Atua o lo o manao i ai le Atua. O lea la e tau mai e le Tusi Paia, le mea e tatau ona fai e i taua, e tatau ona ta mafuta ai i le Atua. Haleluia. Fai mai ia outou auauna atu iā Ieova ma le fiafia. Lena la ua ou aumaia ai le tatou autū e pei ona faaautū i ai le savali ma sina faamalosi o le manaia o le manava o galuega i lenei itula afiafi. Auauna i le Atua ma le loto fiafia. Auauna i le Atua ma le loto fiafia. E so o se auaunaga lava, e so o se mea lava tatou te faia, o le ata lena o auaunaga. Po o totonu foi o lou aiga, manaomia foi lou fai mea fiafia. Leaga aisea? O lou aiga lena na valaau oe e le Atua e te auauna ai, e te mafuta ai, totonu o le Ekalesia, totonu o le galuega, o fea lava mea ua tuu i ai tatou e le Atua, e ta e tatau lava ona atagia le fiafia i o tatou foliga, aemaise o le olioli i totonu o tatou loto. Haleluia. Viia le Atua. Leaga e i ai nisi o talitonuga ma manatu, seiloga lava o totonu o le falesa faatoa manaia le mafutaga ma le Alii. E ese lona uiga la e foliga mai, e ese foliga e i ai i totonu o le fale, ese foliga e i ai i totonu o le fale faigaluega, ese foi foliga i totonu o le falesa. Ia e pei o le manaia lea, o le se faamanatu mo i tatou i le manava o galuega i lenei afiafi. So o se taimi lava o taimi ia tatou te mafuta ai i le Alii. Lona uiga e le na o totonu o le falesa e mafuta ai. Lona uiga e le faapea seiloga tatou te ulu i totonu o le falesa faatoa iloa lea ua mataataata ma fiafia i le Alii. A fai a oo i totonu o aiga, ia ua na o le faauu atu, faauu mai, faauu atu, faauu mai. Leai se fiafia i totonu o le aiga. Haleluia. O lona uiga o le ata lea o lo o talanoa i ai le faisalamo i lenei foi itula afiafi. Ah. So se taimi lava o taimi o le Atua. O lo o tatou feofeoai i luga o lenei fogaeleele i taimi o le Atua. Lona uiga e tatau ona oo i o tatou mafaufau le loto lea, pei ona i ai le faisalamo, e tatau ona tatou fiafia leaga o lea tatou te mafuta ma le Atua i taimi uma, taimi uma. E i ai foi vaega o le soifuaga e tauau ina ponatia ma punitia ai foi i tulaga o le fiafia o le tagata i le Alii. A sese le vaai i lea mea ua pei ua aiā i ai le mafaufau. Sese le vaai i lea faaiuga ua aiā i ai le mafaufau. Ona tupu lea ma vaega e pei ua tau solo, ua pei ua tau alu ese ai le fiafia i le Alii. E avea foi vaega tutupu o le soifuaga, ia ma vaega na e pei e foliga mai ai, ua le tutusa ai le fiafia. O se aso ua fiafia, o se aso foi ua faalemalie. Leaga o uiga ia o le soifuaga. O natura foi ia o le soifuaga. Ae o se augani ma se faamalosi a le Afioga Paia a le Atua, ia ma le upu foi o le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. Ia tutusa lo tatou fiafia i taimi uma. Aisea? Leaga o lo o tatou i ai i taimi o le Atua. Le a le uiga o le tala o lo o tatou i ai i taimi o le Atua? So se taimi lava e oso i lau taavale, e fai lau tatalo. So se taimi lava e te taunuu loa i le falefaigaluega, fai lau tatalo. So se taimi lava e te saofai ai o lea o le a fai lau taligasua, fai lau tatalo. Haleluia. Pe te nofonofo foi ngā oe i totonu o lau fale taavale, po o fea lava o luga o le beach, luga o matafaga, ta le ofe, te nofonofo lava te au e mafaufau fai le tatalo. O i ina lea o lo o augani mai ai le tatou faamatalaga ma le savali o lenei afiafi, o lo o tatou i ai i taimi o le Atua. Lona uiga la e le tatau e le manaomia le faauu. E le manaomia le mata faasiasia. Haleluia. O a ni mea e faaletonu ai mafutaga, aua ne i galo lava ia te oe. O lo o tatou i ai ai i taimi o le Atua. So o se vaega o lo o tatou i ai, so o se vaega ua valaauina ai i tatou e le Atua, ua avea oe ma tamā i totonu o lou aiga, ua avea oe ma tinā i totonu o lou aiga, ua avea au ma tamā i totonu o lou foi aiga. O le fanau foi i le latou ia matafaioi tauave i totonu o aiga, o so o se vaega lava, o auaunaga uma a mea uma i le Atua. Aisea? Ia faia mea uma ia viia ai le Atua. E ui lava la o a ni vaega e, e tutupu i le soifuaga e ono faa e tutaia ai le fiafia o le tagata i le Alii, ae aua ne i avea ma mea e te alu ese mai ai ma e faauu ai pea seia oo ai i le faaiuga. Leaga le tagata lea na tusia le pese lea, e tele foi nai vaega na tutaia ai foi lana ia savaliga i le Alii. Tagata lea o Tavita. Haleluia. E tele foi vaega sa tutaia ai lana savaliga. E le o lilo i lau faafofoga ma lau silafaga ma lau ma lou silasila foi i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ae le i faapea na muta ai le fiafia o Tavita. Mea foi lena lea sa tusi ai e Tavita le isi ana Salamo. Fai mai, e fiafia lava oe ia iā Ieova, ona faia lea e ia o mea e manao i ai lou loto. Viia le Alii, na lou tusia i le Salamo lena e 37 o lona fuaiupu e 4. Haleluia. E le ni fesili e tatau ona tatou mafaufau i ai. O le fiafia iā Ieova. Aisea e ala ai ona e fiafia iā Ieova? Pe aisea e ala ai ona e fiafia i le Atua? Aisea e ala ai ona tupu lou fiafia i le Atua? Leaga o le taimi o Tavita o taimi e le i taunuu mai Iesu i le lalolagi. Ae a tatou talanoa la i le taimi lenei, i le tatou taimi, tatou te talanoa Tatou te tatau ona tatou fiafia i le Atua ona ua faaolaina i tatou e le Atua e ala i Lona Alo pele o Iesu Keriso, na maliu e togiola i tatou fanau sala. Ae a talanoa la i taimi o Tavita, o le fiafia ai o Tavita ona o ia o le tagata e faatuatua i le Atua. A faatalanoa la le mataupu ma le, ma le agaga o le polokalame i lenei afiafi, o le a lea mea e tau o le fiafia i le Alii? Haleluia. O le a lea mea e tau o le fiafia i le Alii? Leaga e i ai taimi e mafai ona e ata, o le ata o le fiafia. A i ai foi taimi e te ata mai ae le o a i ai lou loto i lau ata o la e te i ai se mea o tiga ia te oe. Ae o le ae a tatou apalaia la le fiafia agai i le taimi o Tavita, o le fiafia o Tavita i le Atua, o le taimi lea o lona faatuatua, o le taimi o le faatuatua, o lo o galulue tagata uma i le faatuatua. Faapena la le fiafia lea e naunau i ai le tatou autu i lenei foi vai, lenei vai, lenei, i lenei foi itula afiafi. Ae o le tatou faatuatua i ai i le Atua, ia o lea ua afiafia i totonu lo tatou loto fiafia ma le olioli o tatou loto, ona ua tapena ma faatino e le Atua le faaolataga mo i tatou. Ni a fa au ia te oe pe ana faapea penei lava o lo o taase pea i tatou i le agasala. O le agaga lea ma le leaga so o se isi e finata e faia se mea lelei ia te oe, e te tatau foi ona e respond i ai i le fiafia. E te alofa foi i ai. Aisea? Leaga o lea sa faia e le tagata lea ma faatino e le tagata lea le mea lelei ia te oe. O le tatou faatuatua la i le Atua, o i ina o lo o faapea ona fofoa mai ai le mea lea e tau o le fiafia i le Alii. O le lua mafutaga vavalalata lea ma le tatou mafutaga vavalalata ma le Atua, e sootuli, e sootauau, e sooaano ai i taua, e soototo ai taua ia Keriso, o le ta faatuatua. O i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia ofoina atu i ai lea manuia e avea ai i tatou ma fanau a le Atua. O le mafutaga vavalalata lea e tatau ai ona tumau le tagata i lona fiafia i le Alii. Aisea? Leaga o lou Atua na ia faia le mea sili mo au. O le a lava la le le lavaga o le tagata mai feau ma galuega, e tatau lava ona faavagavaga le taimi e se i alu ai le tagata e toe ave lana faafetai i le Atua, e faailoa pea i le Atua lona fiafia ma lona faatuatua i le Alii, ona ua ia tapena le isi foi malosi fou i lea aso ma lea aso. Auauna i le Atua ma le loto fiafia. O le a le auaunaga lea o lo o talanoa i ai ia le tatou tusi faitau foi ma le pese lea o lo o tatou talatalanoa i ai i lenei afiafi? Ia outou auauna atu iā Ieova ma le fiafia, omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Na o lo o talanoa i le, i le tapuaiga a le tagata i le Alii. E ia ona ou fai atu, e le na o le taimi o le lotu e te tapuai ai. O taimi uma o le soifuaga, o fea lava e te agai i ai, taimi na e te tapuai ai i le Alii. E ona ou taua i le taimi ua sola, pe te oso ai totonu o lau taavale, fai tatalo. Taimi la oso i fafo ma le taavale, toe fai le isi tatalo. Aisea? Leaga o taimi ia o lo o faailoa i lau tatalo lea, lou fiafia i le Alii. Le gata i ina, o lo o faatino foi taimi o auaunaga. O a ni mea e tau ai le suafa o le Alii, o mea uma o ua valaauina ai tatou e le Atua i totonu o Lana la Ekalesia, pe afai tatou te oo le talanoa i totonu o le Ekalesia, tatou te auauna ai i le Alii, fai mea uma ma le agaga fiafia. Fai mea uma ma le loto fiafia. Aisea? Aleluia. fai mai ai le Salamo lena e pei ona ou avatu i lenei afiafi, fiafia lava oe ia i le Alii. Na faia lea e ia ia te oe o mea uma e manao i ai lou loto. E mafai foi ona tupu lou le fiafia i le vaai atu, sole. Galelei mai lava o nisi i tatou fonotaga. Galelei ai lava o nisi, se aua e te popole fua ia, le pei ona avatu tatou upu i le vaiaso ua tuanai, se o le mea na o le pola e moku i tua. Haleluia. Viia le Alii. Fai mai le molimau a Paulo i le Kolose lena e 3 o lona fuaiupu e 23 ma le 24. O mea uma lava tou te faia, ia faia ma le loto, peiseai ua faia i le Alii, ae le o le tagata. Matagofie ia o lea upu o lo o faamalosia ai pea i tatou pe a tatou manatua ma mafaufau i ai. O a lava la auaunaga e oo ai lou alofa atu, i le o manaomia le fesoasoani. Haleluia. O a lava ni mea ua e agalelei ai ma faatino ai se galuega lelei. Haleluia. Faia ma le loto. Fai mai peiseai ua faia i le Alii, ae le o le tagata. A lona fuaiupu e 24 na e fai mai, auā ua outou iloa, e maua e outou mai le Alii o le taui, o le tofi lea, auā ua auauna outou i le Alii o Keriso. Afai o lea na talanoa mai Iesu ia outou agalelei atu, ia outou alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. O a lava la galuega lelei o lo tatou faatino, faia ma le loto. Aisea? Leaga e tatau ona faia ma le loto, o ia o lo o i le Alii le taui. Tauia oe. Uiga e faaalia ai lou fiafia i le Alii. Haleluia. Fai mai le Roma e 12 lona fuaiupu 11. Mai aua le faavaivai i le filiga. Ia malosi le loto, ia auauna i le Alii. O a la ni auaunaga? O a uma ni galuega lelei o tatou faia, sili ona tau o galuega lelei. Leaga a talanoa i le auaunaga pe ua fai tele atu. A o auaunaga uma lava o lo o tatou faia, pei ona ou talanoa e amata atu lava i totonu o tatou aiga. O a lava ni auaunaga, o a ni galuega lelei o tatou faia, e le gata i totonu o tatou aiga, o fafo atu o le tatou fale, o ai nisi o tatou agalelei i ai, alofa atu, e oo foi i lau upu e te talanoa e fautua ai i le isi tagata, o le galuega lelei foi. Leaga lea, o le upu lena e te avatu i le tagata e maua ai le ola o lena tagata, pe avatu foi lena upu e te fautua ai, e maua ai le loto fiafia o lena tagata. Haleluia. Fiafia lava oe i le Alii. O a ni toatuga o le soifuaga, o a ni pola e motu mai tua e pei ona avatu le tala i lena foi vaiaso. Ia tumau lou fiafia i le Alii. O le fiafia i le Alii o le galuega a le o lo o galulue faatasi ai le loto o le fiafia i le Alii ma le loto o le faatuatua o le tagata i le Alii. Afai la tatou te faatuatua i le Alii, o le a la le mea e tupu? Haleluia. E alofa mai le Atua ia te i tatou. Afai tatou te faalatalata i le Alii, o le a le mea e tupu? Faalatalata mai foi lea o le Atua ia te i tatou. Olioli o tatou loto i le Alii, i lea taimi ma lea taimi. O ai na iluilu ma talutalu o tatou te aulia mai lenei aso. O le ala lea o le augani mai a lenei faisalamo i lenei vaega foi o le afiafi. Fiafia i le Alii. Fiafia i le Alii, o ai na iluilu ma talutalu o le a e aulia mai lenei taimi? O ai o le a, o ai na iluilu ma talutalu o le a e maua ia manuia ua i ou lima? O ai le ilu ma talutalu o le a tofia oe o se tamafai ia po o se po o se se ua suli faatasi i tatou ma Keriso. O le alofa lea o le Atua ia te i tatou. Tatou te auauna ai ma le loto fiafia i le Alii. Aisea? Leaga e le o tatou na alofa atu, o Iesu na alofa mai ia te i tatou. Na fai mai ai le upu a le fai a le, a le aposetolo, ua le toe tamafai tatou, a ua suli faatasi i tatou. O ai la na iluilu ma talutalu, o le a taea i taua i totonu o le, o le a faitau i taua i totonu o le aiga tupu o le Atua. Lea fai mai ua suli faatasi i tatou ma Keriso. So se tasi lava e tuu atu i ai se matupalapala o se aiga po o se igaga tō, a, o le a se vaega o suafa taua ma vaega faapena, e tatau i lena tagata ona fiafia, ona tupu lona fiafia, tupu lona alofa i lona aiga. Aisea? O ai na manatu o le a amanaia lana auaunaga i totonu o le aiga? Haleluia, viia le Alii. A. O le fiafia i le Alii e le e pei lava ona ou fai atu, o Tavita sa tatou sa i ai foi vaega na faaletonu ai Tavita. E le i faapea na agasala Tavita i mea na ia faia pei ona taua i totonu o le Tusi Paia. Na faapea lea ua molo au atu ai Tavita ua le toe iloa atu Tavita. Leai. O le mea sili lava ma taua, na faamaualalo Tavita i le Atua ae faaauau lava lana, lona fiafia e auauna i le Atua. Faapena le agaga o lenei afiafi. Aleluia. O le agaga o lenei afiafi, e ui lava e moni e ta e tutupu mea faigata o le soifuaga, ae aua ne i avea ma auala e taofia ai lo ta fiafia i le Alii. E le faigofie le auaunaga i le Atua. Ae a e tago la e tuu i ai le mea lea e tau o le faatuatua. Leaga o le fiafia, e i ai taimi e te vaai atu ai pe ua aka i le isi taimi, ua faaleaka i le isi taimi. Ona iloa lea ua le fiafia. Ae a faapea o la e lava i ai le mea lea e tau o le faatuatua i totonu o le loto. O tama na e o faatasi ma le fiafia lea i le Alii. E tupu ai pea le agaga o le faamalosi. E tupu ai pea le agaga o le naunau, le tinoū, a. Ia ma le filiga e pei ona fai mai le tusi le mau lea sa aumai i lenei afiafi. A, aua le faavaivai i le filiga. Ia malosi le loto, auauna i le Alii. O mea lava ia e tutupu i le soifuaga ua pei o se puao lava ia na ona agi mai ma toe mou. Ua pei o se mutia na ona aliali mai ma toe a, lelea le savili. Pei o le matagi e agi mai le isi pito alu atu toe alu i le isi pito. O uiga na o le soifuaga. Ae aua ne i lelea ai le loto o le faatuatua lea i totonu ia te i taua. Leaga a alu ese loa le faatuatua, ia ua fiu lava e toe tau faaata atu ua le ata. Ua fiu lava le tina e tau faaata mai le isi taimi ua le fia ata, ua le fia talanoa foi. Aisea? Leaga e moni lava au, a, o le faatuatua lea na te afifiina le fiafia o le tagata e auauna i le Alii. Na e ala ai ona tupu le mea e tau o le olioli. Mai vai la oe i le gafa lea ua tala i, a, faatuatua, fiafia, fagau mai le olioli. Ona maua ai loa lea o le upu foi lea pei ona masani ai si o matou tina ia Lila. A, o le olioli lava i le Alii, lou malosi. A, aisea, la e tupu pea le fiafia i taimi uma, taimi uma, aisea, leaga o lea ua afifi faatasi le loto o le faatuatua, ua afifi ma le fiafia i le Alii. A, ona fanau mai lea o le a? O le olioli lava i aso uma, aso uma, aso uma. Na fai mai e i ai taimi e mou ai lau ata. Ia, la e tupu lava lou fiafia, la e te olioli lava i le Alii. Haleluia. Ah. Viia le Alii. E i ai taimi e tupu mai ai, e aumai ai e le Atua se upu, ona ua silasila mai le Atua e pei ua faalefiafia foi Vaiouga i lenei aso. Pe i ai foi se mea lea ua faapea mai ai foliga o Vaiouga. Ah, ona aumai lea e le Atua Vaiouga, fiafia oe ia ia te au, o lea ou te alofa atu ia te oe. Sao lelei. Ah, o le isi lea mea e ala ai ona tupu lo tatou fiafia i le Alii. Ma lo tatou fiafia e auauna i le Alii, pe a tatou vaai i manuia ua aumai e le Atua i totonu o tatou aiga. E le totogia i ni tupe le alofa o le Atua. E le totogia i ni auro ma ni ario le alofa o le Atua ia te i taua. O faamanuiaga faasoa le Atua e tupu a manuia i lea aso ma le aso i totonu o tatou aiga. Le auala lea o le fiafia o le loto o le Vaiouga i le Alii e auauna ai. Aisea leaga ua malie lou loto i mea lelei ua faia e le Atua ia te au ai. Le a la se mea Vaiouga e tau ia i le alofa o le Alii. Ua na o se savali lava e alu e fai le finagalo o le Atua. Ua na o sina tautala lava ma se leo e ofoina atu e auauna ai e talai le finagalo o le Alii. Faaali atu ai lou loto fiafia i le Atua. Ua faamanuia le Atua ia te au ma lou aiga. A o le a se mea e fai e Vaiouga e alu ai e toe momoli lana agaga faafetai i le Atua? O le auauna i le Alii. O le a se tatou auaunaga faatauvaa e se mea e mafai ona tatou faia, fai e momoli ai le viiga i le Atua. Haleluia. E isi lea mea e mafai ona tupu ai le fiafia o le tagata i le Alii, ia autilo i faamanuiaga na ua ia savasava. E le mafai ai ona tatou toe faapea ane, ou te le mafaia. Haleluia. Aisea? Leaga e tatau ona tatou mafaia mea uma e ala i lo tatou faatuatua i le Atua. Viia le Alii. Upu faamalosi mo i taua i lenei afiafi. Auauna i le Atua ma le loto fiafia. O a ni galuega lelei, o a ni mea lelei o lo o e faia mo le Alii ma lona finagalo, o lo o e faia e te agalelei ai i le isi tagata, te agalelei ai i so o se tasi, se oo ai se upu fautua e te talanoa ai. Auaunaga mea uma. A o le mea sili ma taua ia tatou faia mea uma ia viia ai le Alii. Viia le Atua. Savali mo i tatou i lenei afiafi, auauna i le Atua ma le loto fiafia. Aisea? Ae pei ona fai mai ai le tusi lena, Kolose lena e 3 fuaiupu 24, e maua e outou mai le Alii o le taui o le tofi lea, auā ua auauna outou i le Alii o Keriso. Ia faamanuia le Atua i lenei afiafi. O le upu lea ua tapenaina foi ma momoli foi e le Alii i lou loto i lenei afiafi. Ia e fai ma se faamalosi mo i tatou. Fai ua e silafia ma e lagona lava e oe ia pe ua taumolo a mou atu lou fiafia i le Alii. Ia, ua toe augani mai le savali mo oe ma au i lenei afiafi. Toe augani mai le savali a le Atua mo oe ma au i lenei afiafi. Vaai oe i manuia o le Atua na i totonu o lou aiga. Vaai i manuia o le Atua na i ou lima, ae sili ai ona e taga'i ma o ta vaavaai atu i le manuia ma le olataga na tapenaina e le Atua mo i tatou e ala i le faamagaloina o i taua i le toto o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. O le a la se tatou mea e tauia i le alofa o le Alii? Tatou auauna i le Atua ma le loto fiafia. Alalaga iā Ieova le lalolagi uma. Ia outou auauna atu iā Ieova ma le fiafia. Omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Ia outou iloa o Ieova, o ia lava le Atua. O ia na faia i tatou, ua fai i tatou mona, o lona nuu i tatou o le lafu mamoe ua ia fagaina. Salamo 37 fuaiupu e 4, Ia e fiafia lava oe iā Ieova, ona foaina lea iā te oe o mea e manao i ai lou loto. Ia o le upu lea mo i tatou i lenei itula afiafi. Ia i ai manuia o le Atua i luga iā te oe, o a ni au fuafuaga, ia, i ai pea le agalelei o le Alii iā te outou uma. Faamanuia foi iā te outou uma lava o lo o faapea ona komeni mai i le tatou polokalame. Alofa tele mo outou. Ia, faafetai tele lava le faafofoga mai. Faafetai foi le komeni mai ma lagolago mai foi le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia tatalo i le Atua, ia faamanuia atu le Atua ia te outou. Alofa atu i nai matua foi faaleagaga ia Maiava ma Fou, aemaise foi matua malolo manumalo, ia, ia Fele ma tina foi ia Felina. Ia alofa foi mo si ou tina i Samoa ia Fitu. Mareta Fitu, ia o lo o i ai lava taimi o lo o maua foi e faafofoga mai ai i le polokalame nei. Ia aemaise foi aiga ma uo, latou uma e masani. Ia, alofa atu mo outou. O ai nisi o maua i mai i le tino, tatalo pea i le faamalologa a le Alii ia te outou. Ia o tatou polokalame lea o le manaia o manava o galuega i lenei afiafi, ia faamanuia le Atua i fuafuaga o totoe. Ia tatou tatalo e faaiu le tatou polokalame. Faafetai Tama, viia lau afio, maea lau upu folafola i lenei afiafi. Tatalo lava i le agaga ma le faamaualalo le Alii, ia i alua ma le mana lau upu. Faaofiofi lau, lau upu i totonu o agaga ma loto o i latou uma na faalogologo, ina ia faapea ona matou au lagonaina lou fetalai mai. Tatalo i lau afio o ai lava se tasi o tau faavaivai, ia avea lau upu i lenei afiafi e toe tapena ai le tagata e auauna i le Alii, auauna i le loto o le fiafia ma le olioli, ia viia ai lau afio i so o se mea. Faamanuia lau afio ia te i latou uma o faafofoga mai. Manuia lau afio i luga o lenei foi auaunaga Global Kingdom TV Channel, aemaise foi le faatonu, le gata foi lea o le latou foi o sponsors ma latou lagolagoina lenei auaunaga. Faamanuia lau afio ia te i latou. Ona o le suafa o Iesu Keriso lo matou Faaola, lo matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Amene. Ia, faamanuia le Atua i fuafuaga o totoe o lenei afiafi, ia, ona o le suafa o Iesu, soifua ma ia manuia.